Najgorszy nie jest dzień, kiedy cię zranili. Najgorszy jest następny. Przez pierwsze sekundy jeszcze nie pamięta. Oddycha normalnie, a potem wszystko wraca jak fala. Kawiarnia, śmiech, jego słowa. Nie chce myśleć, nie chce czuć. Emma wchodzi do pokoju. Zoe, jesteś cała czerwona. Płakałaś? Zosia kiwa głową bez słów. Nie mówi dlaczego. Jeszcze nie potrafi. W końcu mówi cicho. Coś usłyszałam. Oni się ze mnie śmiali. Nie wiem, co mam teraz zrobić.